jalan meri pulang dari Benang sengsara. Benang Kelambu, jalannya betul-betul tragis, jalan yang sangat mengerikan. Ini dia jalan menuju Benang sengsara, kepingin menuju Benang bukan jalan yang sangat rusak. Aduh. Nih kan jalannya bau terus. Aduh. Jalan Sugul nanti. Keliru lagi. Tuh, kolam ikan ada. Oke. Bersama Ibu Nadia di belakang. Nah, ada yang ngesop. Ya, terus yang sangat drastis, betul-betul mengerikan. Aduh. Buruk situ. Ini ruan, aduh, sengsara kita. Si copet tenang aja, Ibu Nadia takut kemalaman, jarak lagi sedikit balik akhirnya, takut ada jamret. Aduh, sama loket dia sing jalan di bawah sendal. Nah, mungkin ini malu mati yang